2 миллиард сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф районмӕ цы фӕндаг аразынц, уымӕн. Нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ снысан кодтой цалцӕггӕнинаг куыстытӕ фӕуын 2020 азы кӕронмӕ. Фӕндаг Хурыхъӕу, Малгобек, Мӕздӕг хъуамӕ нӕ республикӕ бабӕтта ӕппӕты дарддӕр районимӕ. Арӕзтадон куыстытӕ конд цӕудзысты магистралон инфраструктурӕ ӕмӕ модернизацийы планы фӕлгӕты. Проектмӕ гӕсгӕ фӕндаджы дӕргъ уыдзӕн 57 километрӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй 2 миллиарды ӕмӕ 17 милуан сомӕй 2 миллиарды бӕрц рахай кодтой федералон бюджетӕй 2010-2020 азтӕн. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы район бӕтты Кӕсӕг-Балхъары уылты цы фӕндаг цӕуы, уый. Ома нӕ горӕтӕй Мӕздӕгмӕ хъӕуы 2 сахаты цӕуын. Ног фӕндаджы арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд къаддӕр рӕстӕг хъӕудзӕн хардз кӕнын. Августы Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль журналисттӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты 2020 азы декабры.